Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kawéntenan 19 yuta nomor induk kependudukan, NIK, sampun sida kaanggén pinaka nomor pokok wajib pajak, NPWP. Raris samian kawéntenan inucap sampun prasida nglaksanayang transaksi perpajakan wiadin ngruruh laman resmi Direktorat Jenderal Pajak, DJP, nganggé NIK. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Suryo Utomo maosang, kahanan punika wau ngawitin pamargi santukan wau 19 yuta NIK sané prasida nglaksanayang pamadan sareng Direktorat Jenderal Administrasi Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri. Dané maosang kawéntenan inucap salanturnyané pacang kawewehin maundagan santukan madué basis data dahat akéh. Punika mawinan DJP muatang galah ring pamargi pamutahiran NIK dados NPWP. Pamutahiran miwah pamadan data NIK dados NPWP puniki sampun mamargi daweg tanggal 14 Juli warsa 2022. Dané nlatarang tetujon ngawigunayang NIK sapisanan NPWP wantah nanginin para wajib pajak antuk nglaksanayang transaksi perpajakan. Suryo taler ngaptiang pamargi puniki kadadosang pamargi ring sajeroning nyaihang data miwah informasi sané kapupulang saking makatah kementerian, lembaga wiadin baga lianan indik ngruruh sistem administrasi. Bali Post nguningayang.